Guanglou bam gaymei guay ta Khrista zanc khou ruina thuanc kumhmei neihlamei ndauh e. Mathiuna khou Ravguangc ruina katuang chuzaenghmei neihla zaeng gaymei tii padikloumei sw di tho. Ravguangc guangcdic twmei lam khou, the kingdom of God tuang lam khou e aniu sei lau thuanmei kumna zauc nchamlou kho twna ning the. Scripture pumhmeipu ta ruina Matthew 13 tuang 31 khou ruina 32 tei kumna paulou kan the. Kumna mi tuang Bible text hei verse kaneina hei sei lau thuan hei kumna zauc nchamlou kho twna ning the. Mi khou hei ganaeng thu twna sa bammei hei aniu meic gaymei rui ni how khwang khe twna ning e. Ganaeng thu ti hei champanna kumna salou the. Ravguangc tuang guangcdic lam khou e. Mi tuang Bible text hei aniu reference zauc ni the, Mark 4 tuang 30 khou ruina 31, Luk 13 tuang 18 khou ruina 19. Kumna ni nai, kumna Old Testament khou ni Ezekiel 17 tuang 23, Ezekiel 31 tuang 6, Daniel 4 tuang 21 khou ni nai. Kum sw ki reference hei kaguayna aniu pau mak sini, hei tuang Bible text hei kumna kakhan cham kho twna ning the. Ganaeng thu lam khou sapui zaeng khou rui katinna kha kumna ningtowna, ningtow gay khang katinna kha sa haplou ni e. Ganaeng thu tw bammei hei aniu meic gaymei tha the, nthiam liangmei tuang thu khat the twmei hei. Kumna sin athau kailou kan e the, khuay thau dat khang sini kung hakmei tei kumna nai the. Mi hei kabungc tuang tuang e. Kumna sa ruina nzin ma e, sa rui miwmei ni nai. Kumna kazau kazau di the. Mi tuang ganaeng thu hei mpeyna kha value naimei tuang e. Mi tuang ganaeng thu hei aniu meic gaymei ruina ni zauna bammei ganv khou e, digestion khang ni gay the tu e. Kumna aram thaylou khou ganaeng thu hei aniu sw piak lana karim namhmei thei ni, nkhu rumei ni gay damei tei ni kumna nai. Kumlana BP naimei khang ni gay the, cholesterol naimei khang ni mi hei ruina gay e twna kum sa bam e. Kumna mi hei kalam mpeyna kanai the, ai kaguayna tei sa mak sini ganaeng thu twmei hei ni kam khan thiam bam sini, aniu pumc khang ni mpeyna kha gaymei tuang puat re twmei kumna sa towlou ni e. Mi hei ruina dinhmei thu ganaeng thu hei mpeyna kha value nai e twmei tei kumna reymei khou ningtowlou kho. Gay the, kummei tei thu ganaeng thu tw bammei hei thiammei puat the twmei meic gaymei ruina loulou e. Kumna latrik hymei nunc rui, thaymei nunc ruina kum salou e, ganaeng bang hei lau taanvmei nunc ruina ganaeng thu hei nraulou ti thei, ganaeng hei kumna aniu tak tu swna ni kumna lana bam the. Palestinian khou e thu ganaeng bang hei tu kum bo tiki Jisu ruina champanlou bammei hei kalam saeng a thu nai tin the. Mi kiu thu feet 10 khatnina 15 daw hei kau e twna. Kummei tei thu aniu tuang ganaeng bang thu madut dutna de. Kummei sw tiki Palestine khou tei thu ganaeng bang hei kau e. Kumlana mi tuang ganaeng bang hei aniu linglou bammei na bang suang ni kau e, panthau bang suang ni kau e. Kumna aniu ling bammei tuang phaling phalu, tak tu kage naimei guay bang khang tei suang, mi tuang ganaeng thu, thiam liangmei tuang thu hei ling kalou pumei ganv khou, dai thau dammei ganv khou thu, hei tei ruina kau liang e, dai liang e, kumna kaguayna suang hian e twmei tei kumna Palestine mei tuang kandih khou tei thu kumna nai bam e twmei tei kumna sa e. Kumna mi tuang bang hei thingbang swna ni thau dat the. Mi tuang thingnui panu bang swna nthiam kamei tuang bang hei dai thau dat pumei ganv khou thu thingbang swna kumna hei di kamv kha kauh e khatni dai e, kagap gay e. Kumna mi khou tei nruayna guay rui ni guang tawlou e, heina ramh nga kabau ni duanlou e twmei tei khou e hylou the. Katinna kha kumna pou kailou da zauc khou, Matthew 13 tuang 31. Latgiam baih baihmei akhat ni Jisu rui kaniw khou sa dat re, tingkauh guangcdic hei laupuk khou nrauloumei ganaeng thu tei kumc tuang e. Mi thu tei ramh thu pangc khou nthiam liangmei bam khwan sini, mi tei thau pu khou thu laupuk khou thaumei bang pangc khou mi tei daic liangmei thingbang mbaih the. Kumna nruai nunc kachi khou kabau guang duan the. Mi khou e tingkauh guangcdic twna sa bammei hei, mi hei latgiam swna sa pi tuang the. Latgiam twmei thu thay gay khang lianloumei tuang the. Tingkauh guangcdic hei kummei tuang e twna saloumei tuang the. Mi khou thu tingkauh guangcdic le ganaeng thu tei sa champalou pi tuang the. Mi khou e zauc pui the, tingkauh guangcdic hei laupuk khou nrauloumei ganaeng thu tei kumh tuang e. Laupuk tw bammei hei tabui si cho tw e the thu, mi tuang mbaanv kandih kapwm hei ra di the tu e. Mi tuang laupuk khou e kumna ganaeng thu hei nraulou the. Ganaeng thu twmei thu tabui cho tw e the, aniu Mark 1 tuang 15 khou tei aniu zauc e the how e. Kating tangc the, kumna Ravguangc guangcdic guang the. Nangniw lunghlaic tho, kumna gaychamv khou lwm tho, twna dinc the. Ravguangc guangcdic tw bammei hei Jisu Khrista kahak ruina sanduangmei ganv khou tei kaganv hei tangc the, tau the, lunghlaic tho twna kumna sana bammei ta, Jisu Khrista kapumc kahak e tau guang bam the. Nangniw lunghlaic tho, kata loulou tho na kum sa tuang the. Mi tuang mbaanv kandih khou Jisu Khrista ti hei Ravguangc ruina ndiu kailou the, cross khou ryanra khang atheilou the, khatni kamei ringcthau dat kan the, kakhou lwmloumei guay ta neih khat pi nungc kiu lou dat khang guang dat puni the. Mi tuang mbaanv kandih khou Jisu Khrista hei kaina theiloumei tei ringcthau dat kan the. Kumna mi tuang mbaanv kandih hei laupuk kiu ra di the, Jisu Khrista hei kaina theilou pi tuang the. Ravguangc guangcdic tw bammei hei nthiam liangmei khou ruina kahow rey the twna kum sa e. Nthiam liangmei, Jisu Khrista kakhou rui, niam liangmeipu Jisu Khrista khou rui, khatni baanchara nunc guay khang suang sini nthiammei, maansei suang sini nthiammei, niam kai lana aniu khang ruina theilou the. Mi hei aniu loulou the, Jisu Khrista akhang ruina theilou tuang de the twna loulou kanmei maansei nunc guay ta Bumaengh tuang panty hei kumna linglou timei thu kabuan tei thau pat the. Thau patmei hei thau rey khou thu nthiam hak e. Kummei cho tiki mi hei mathangc mathangc dai thau the. Kumna dai liangmei tuang swna thau the twmei khou e aniu how e. Mi thu hei ramh thu pang khou nthiam liangmei bam khwan sini, mi tei thau pu khou, thu laupuk khou thaumei bang pang khou tei, mi tei dai liangmei thing bang mbaih the, kumna nrui nunc kachi khou kabau guang duan the. Kumna sa e. Tau sana bammei Jisu Khrista Hei gospel kiu the. Jisu Khrista theiclou the khatni ringcthau dat kan the twmei hei gospel twna kum sa the. Gospel thu hei laupuk khou nraulou the. Jisu Khrista theic lana ringcthau dat kan the twmei meic nunc ruina kumna dinc dauh the. Nrauloumei ganv khou tei kumna thau the. Thiam si e thau rey khou thu. Kum zauc di ki, mi hei louloumei guay thu kabuan tei gayna buan thau the, khatni dai thau the. Kumna kabang hei, hei di kam khat dai the, aniu ningmei suang sini dai ranv the. Kum tina Ravguangc khou guangmei maansei nunc guay hei mpeyna kaniam the, niam liangmei maansei sw the. Kumna kaniw hei mi tuang mbaanv kandih khou hei niam liangmei swna lungc thau bam sini, maansei ganv khat hei Jisu Khrista ta loulou kan e thei thu, kamei hei mut dat mak khe na, kabang tei theic dat mak khe. Kum zauc di ki, gospel hei chuloumeipu khou tei thu, Jisu Khrista ta louloumeipu khou tei thu, ganv khat bammei khou ruina ganv nei pat dat puni se. Ganv nei khou ruina ganv padeih pat dat puni the, ganv padeih khou rui tachat pat dat puni the. Gospel hei kumna sanduak pat tuang the tw tuang e. Kumna kasi kachaeng hei pat the, dai pat the, kumna padik pat the, twna kum sa e. Kummei tei thu aniu Khristian tw bammei thu, Ravguangc tuang guangcdic ta louloumei nunc thu, Jisu Khrista ta louloumei nunc thu, nthiam dat mak khe. Kabangbi khou tei thu nthiam e, kum zauc di ki, dai pat dat re, kasi kachaeng thau dat re tw tuang e. Thowkumhmei, aniu non-Christian kaikhunc khou milou e thei, hei tei mut dat mak ge na, miloumeipui tei ruina sanduak pat dat tuang hei se. Sanduak pat datmei ganv khou kaganv tei ni, kumna Khristian sw dat ding the. Kumna kanac nunc guay tei ni Khristian sw pat dat the. Hei na ramh nga kakai kagay kaningmei khou tei ni Khristian sw pat the. Kumna ka thei karup karianmei pang khou tei ni Khristian sw pat dat the. Kumna Ravguangc tuang guangcdic hei thu kumna sanduak pat tuang e tw tuang e. Mi hei thu nchumhmei tuang lat di the. Mi hei sw mak ge thei thu aniu hei Ravguangc tuang guangcdic hei nang khou guang tei mak nga di e tw tuang na. Kummei zauc di ki Ravguangc tuang guangcdic tei nang khou guanglou e thei thu suai mak nga, mi thu kasi kachaeng pat puni the, dai pat puni the tw tuang e. Nang asei reyliangmei swna Jisu Khrista ta louloumeipu, kummeipui tei sw e thei thu, generation to generation nang tuang kikta, nang tuang zikzay hei kumna Khristian hei kumna takei puni the. Jisu Khrista ta loulou changmei puipu tei thu, kumna kanac nunc guay tei Khristian sw dat puni the, Jisu Khrista ta loulou puni the. Kumna kataw nunc guay ni Jisu Khrista ta loulou puni the. Kazik kazay, kumna mathangc mathangc swna lungc guang kan puni the tw tuang e. Kum tina Ravguangc tuang guangcdic thu thiam liangmei sw bam sini mi hei dai liangmei sw dat re twmei hei Jisu Khrista ruina latgiam swna kumna salou pi tuang the. Khamh liangmei khou kumna nruai nunc kachi khou kabou guang duanc the na kum sa e. Mi hei latrik hymei nunc sa ruina kumna salou e. Mi kiu thu aniu Gentilemei nunc guay ni guang a naplou dat the tw tuang e, na kum sa e. Kum thena, tau hei, Rav ta thay makmei nunc ni, Rav ta thaymei khou tei kazauhlou dat lana, aniu jati baibaina bam sini, maansei kazauh baibaina bam sini, Rav ta thay makmei jati sw bam sini, kumna guang dat the. Ravguangc tuang guangcdic khou tei guang dat the. Kaniw ni Poubauhmei Jisu Khrista khou guang dat the, khatni kata loulou dat the. Kum timei thu, mi tuang bangc kandih kaguay hei kumna zilik puni the tw tuang e. Zin ni zilik bam the. Christianity hei dai ni dai liangmei tuang rariak the. Kumna mi hei pat puni di e. Kumna Revelation khou kum salou e. Ndauhloumei 11 tuang 15 khou kumna salou the. Mi tangv chaneimei kauh baanchara tei katuang tingkauh muan the. Khoutei tingkauh thangc mi kumna kau the, Mi mbaanv guangcdic hei Poubauhmei khatni katuang Khrista guangcdic sw the. Kumna kamei tingsaengzaeng guangc swna sin puni. Hei the. Mi tuang mbaanv kandih kaguay hei Khrista tuang guangcdic sw the. Kumna kamei ruina mi tuang guangcdic khou hei guang tuna bam puni the, twna sa the. Kum thena aniu maansei kathuic khou Jisu Khrista ta laaloumei guay khou tei katuang Bumaengh Nthanmei tei aniu khou guanglou the, kamei ruina rule sw the, aniu tei hei Khristianmei guay tei hei Ravguangc Bumaengh Nthanmei tei ruina, Khrista tuang Bumaengh Nthanmei tei ruina kumna sinpui tuang the. Kum tina mi tuang Ravguangc tuang guangcdic twna sa bammei hei mi tuang gospel hei Ravguangc lat ta ni sapui tuang the, Jisu Khrista tuang cham ta sapui tuang the, Jisu Khrista ta laaloumei nunc ta sapui tuang the. Kumna mi thu nthiam dat mak khe, kumna chaki mathang mathang swna dai thau puni the, kandih kaguayna zilik puni the, tw tuang e. Kum tina aniu Christianity tw bammei thu aniu nthiam dat mak khe, kumna chaki mi hei dai patpui tuang ni the. Thaurey khou thu nthiam e, kumna chaki mi hei thu daihmei tuang, kandih kaguayna zilik punimei tuang, non-Christian kala kha khou tei Christianmei tuang na, kaikhunc na kha nai tei thu mi khou tei zilik pat tuang the. Aniu tau sing khou bammei, aniu hei ni animism, Ravguangc ta thay makmei nunc nina, thingtauh ta kalummei nunc nina, kum bam sini, Jisu Khrista ta laalou kan e the, kaikhunc tei kaguayna tei Christian sw pat the, nam tei Christian sw pat the, kumna tau thu Christian rana kumna patpui tuang ni the. Ravguangc guangcdic kiu mi hei the tw tuang e. Jisu Khrista hei ramh ni the twna saloupui tuang the. Mi hei Ravguangc tuang guangcdic twna sa bammei baihmei ramh mak khe. Thaurey khou nthiam bam sini mi hei thu dai pat puni the tw tuang e. Kumna aniu tuang sai guanglou bam gaymei guay tuang concept khou ni aniu ruina thay the, how the twmei thu, aniu hei gospel hei kumna aniu ring bam san, mi tuang mbaanv kandih hei nai bam san hei aniu zilik pat khang aniu ni karam nina the tw tuang the. Chulou thaloumei guay khou Ravguangc rui siamloumei sw di tho.